ojek. Kalau cowok kemarin yang rambut gondrong, itu tukang ojek. Cimot maksudnya? Bukan. Terus kok dia nganter-nganter terus? Berarti dia tukang ojek dong? Bukan, Desi. Kalau bukan berarti gebetan. Cie. Apaan sih? Udah, diam. Malah tahu diangkut di sini. Ya aja, Bang. Enak aja kalau ngomong. Woi, hati dong lo! Kenapa? Ya Min, kenapa? Gue lagi di jalan. Hah? Tukang tagih utang? Cendol manis dingin! Cendol manis dingin! Iya Bang. Kenal yang namanya Sutisna? Sutisna? Kang Tisna maksudnya Bang? Ya, itu kali. Di mana rumahnya? Sono Bang. Jauh? Lumayan dah. Kalau tukang ojek, nongkrongnya di mana? Di warung Haji Sodik, Bang. Haji Sodik? Di mana itu? Sono, Bang. Jauh? Enggak. Maaf, Abang siapa ya? Saya tukang nagih utang. Kode! Dah. Pak Odi udah denger belum? Lu denger apa, Bang Ojak? Si Tisna dicariin sama tukang tagih utang. Hah? Masya Allah, yang bener, Jak? Bener, Ji. Tadi si Mimin yang ngomong sama saya. Orangnya dari pangkalan lagi jalan ke kampung. Barusan gue ditelepon sama si Mimin. Katanya ada tukang nagih utang nyariin si Tisna. Iya. Beneran, Jak? Bener, Ji. Tisna utang apaan? Gue kagak tahu dah, Pur. Pokoknya yang penting jangan sampai tuh orang tahu rumahnya Tisna. Mau tuh orang mau kemari, Bang? Kata si Mimin sih lagi jalan ke kampung. Orangnya kayak apaan, Jak? Kagak tahu. Mimin yang ngeliat. Pur. Jangan sembarangan lu. Sembarangan apaan? Itu lu mau berantem. Orang gue mau makan. Purnomo. Cendol manis dingin! Mas Pur! Sorry, Man. Gue lagi nggak ngojek. Gue lapar pengen makan. Siapa yang mau naik ojek, Mas Pur? Oh, lu pengen nawarin es cendol? Sorry, gue juga lagi nggak mau makan es cendol. Saya juga kagak nawarin es cendol. Nah, terus? Ini Mas Pur, tadi saya ketemu orang, badannya gede, keker, mukanya sangar, nyariin Kang Tisna. Tukang tagih utang ya? Loh, kok Mas Pur tahu? Tahu dong. Gue. Assalamualaikum. Laras. Waalaikumsalam. Mau ngapain? Maaf, Mak. Larasnya ada. Jam segini ya belum pulang. Masih di kampus. Lorot, Di. Ada apa? Tisna. Kenapa? Dikejar-kejar penagih utang. Bener, Di. Oh. Duduk dah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Denny, duduk dulu dah. Oh iya. Mau ketemu sama Neng Desi? Biasa, Mak. Kebetulan tadi lewat sini. Terus kebetulan juga si ibu nyuruh nganterin barangnya Desi. Oh, seperti itu. Neng Desinya belum pulang. Udah, tunggu aja dulu ya. Oh iya. Makasih, Mak. Masih di sini? Iya, Mak. Kehabisan bensin, Mak. Kagak nanya. Endro, Det, tadi gue di jalan ketemu orang. Badannya gede, keker, mukanya sangar. Hih, pokoknya serem dah. Kenapa kagak sekalian? Palanya pakai tanduk, sama pakai buntut. Det, gue serius. Katanya dia tukang nagih utang. Terus? Dia mau nagih utang sama Kang Tisna. Tisna utang apaan? Mana gue tahu. Lah emang lu nggak nanya, Man? Endro, baru gue nanya. Lihat mukanya aja gue udah serem. Terus kalau udah ketemu mau apa, Beh? Ya elah, Dek. Lu tanya baik-baik. Si Tisna utang apa? Utangnya berapa? Kapan minjemnya? Iya, Di. Tas Intis kenapa-kenapa? Masya Allah. Ah. Rat. Kenapa-kenapa? Bagaimana maksud lo? Ya kenapa-kenapa? Emang kenapa? Lu ada orang lagi panik malah lu takut-takutin. Hah? Emang gua kan daruwo yang nakut-nakutin orang. Gua kan cuma cerita dulu ada. Udah. Yang begituan lo ceritain. Kasihan si Odi. Iya, Di. Maaf ya. Bang. Ya, Bang. Minum, Bang. Minum. Jangan, Bang. Ini kan bensin. Aduh, Bang, air. Kagak ada jual air, Bang. Ini jualnya bensin. Bang, saya minta minum dulu, baru ntar beli bensin Abang. Aduh. Oh, bilang dong. Dari tadi saya juga bilang, Bang. Ada nih, Bang, punya saya. Abang mau? Mau, sini, Bang. Bagi, Bang. Bagi, Bang, sini. Ya, maaf. Iya, Bang. Aduh, haus banget gua. Masa motor begitu aja ngutang? Habis kalau bukan motor apaan, Bang? Mana gua tahu. Ininya kali dulu ngutang. Iya. Lu kagak boleh ngomong sembarangan. Kagak boleh lu seuzon. Ya habis apaan lagi, Pak Haji? Iya. Gua kagak tahu. Ang Pak Haji nggak pengen tahu? Iya, kagak. Kalau gua pengen tahu, gua kagak bakal nanya-nanya, nyari-nyari tahu. Ya udah dah. Ntar Ojak tanya sama Tisna. Ntar kalau dia udah kasih tahu, emang Pak Haji nggak mau tahu? Iya. Mau. Ya ginilah, kalau nggak naik ojek atau taksi, naik angkot. Ya nggak apa-apa juga kali. Enak kok, cuma satu kali naik angkot. Tapi jalannya nggak jauh kan? Ya kalau misalnya kita turun pas pangkalan ojek, ya jauh. Makanya kita naik ojek. Kalau cowok kemarin yang rambut gondrong, itu tukang ojek. Cimot maksudnya. Bukan. Terus, kok dia nganter-nganter terus? Berarti dia tukang ojek dong. Bukan, Desi. Kalau bukan berarti gebetan. Cie. Apaan sih? Mudah-mudahan kagak ada apa-apa dah. Iya, ya udah. Aib orang lu jangan ngomongin mulu. Kita bukan ngomongin, Pak Haji. Kita pengen tahu semuanya. Ya, Pak Odi. Ciri-cirinya. Ojak kagak lihat, Pak Odi. Yang lihat Mimin. Oh, Neng Mimin. Ya udah, atuh makasih ya, Mas Ojak. Iya. Bagaimana nih? Katanya Mas Ojak mah nggak tahu, Beh. Yang tahu siapa? Neng Mimin, Ji. Ya udah gini deh, kita cari si Mimin, kita tanya orang yang tukang tagih utangnya, kayak apa orangnya? Kalau udah ketemu mau apa, Beh? Hah, gimana sih lu? Lu tanya aja baik-baik. Ya, kalau dia macem-macem, gua dibalas. Gua juga ikut hajarin. Bobby. Sini, Bob. Nggak usah, di sini aja. Oh, ya udah.